Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Divopatik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte iki şiş dikişsiz incili çok güzel çeyizlik bir patik yapacağız. Ben patiğimde yeşil ve krem olmak üzere iki tane normal patiklik ip kullandım. Şöyle dal incilerim var hanımlar. Dal incilerden kullandım. Video öncesi böyle ipime taktım incilerimi. İncilerim şu şekilde. Bir dal inciden hanımlar bakın. 2 dal inci vardı bu ipimde. Bakın bir dal inciden şu kadar inci de arttı bile. Bir patiğe 91 inci, iki tane bir çift patiğe de 182 tane inci gidiyor. Hemen iplerimi kenara kaldırıyorum. Şişlerim 3 numara. Modelimiz de şöyle. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok şık, hoş bir model oldu hanımlar. Yanları inci detaylı. Patiğimin hiçbir yerinde dikiş yok. Patiğimizin tabanı, arka bölümü. Bu patik benim elimin ölçülerine göre 37, 38 ve 39 numara ayaklar için uyumlu oldu. Daha büyük yapmak isteyenler, ben patiğime 97 ilmek olarak şu kenardan başladım. Daha küçük yapmak isteyenler 35-36 gibi 91 ilmek başlayabilirler. Ben 40-41 numara yapacağım diyen hanımlar varsa da burayı 101 ilmek olarak başlayabilirler. Hemen patiğimize kenar bölümünden başlayacağım. Krem ipim ile. Şöyle ipimin ucunda ortalama 1 metre kadar bir ip bırakıyorum hanımlar. Bu şekilde buraya 97 adet ilmeğimi atacağım. 2 ilmek oldu. 3, 4, 5. Bu şekilde ilmeklerimizi atalım gelelim. Evet, 97 adet ilmeğimi attım geldim hanımlar. Şimdi geri dönüyorum. Şu ucunda bir miktar ipimiz kaldı. Bu ipimiz beklesin. Tabanında tekrar kullanacağız. Patiğimizde bu bölümde haroşa örgü yapıyoruz. Kenar ilmeğini aldıktan sonra ilmeklerimi sırasıyla düz yani haroşa öreceğim. Ben örgümüzün hem arka yüzünde düz örgü örerek haroşalarımı elde ediyorum. Bu şekilde düz örüyorum. Hanımlar sıra sonuna kadar ilmeklerimizi haroşa örelim gelelim. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi ördüm. Geri dönüyorum. Şimdi ön yüzdeyiz. Ön yüzde olduğumuzu şöyle kabul ediyorum. Şu başlangıç ipimiz eğer sol taraftaysa ön yüzdeyiz demektir. Bakın burada da bir diş haroşamız oluştu. Krem ipimiz ile haroşalara devam edeceğiz hanımlar. Ön yüzde ve arka yüzde ilmekleri düz örünce bir diş haroşa düşüyor. Şimdi ön yüzdeyim. İlmeklerimi sıra sonuna kadar öreceğim. Ardından geri döneceğim. Arka yüzde tekrar öreceğim. Bu defa 2 diş haroşa olacak. Aynı işlemi tekrar devam ettireceğim 3 diş. Yani bu bölümde krem ipimiz ile 3 diş haroşamızın olması gerekiyor. Burada 3 diş haroşa olana kadar örelim, gelelim hanımlar. Sonrasında buluşalım. Evet hanımlar, bu bölüme 3 diş haroşamı krem ipim ile ördüm geldim. Şimdi buraya yeşil ipimizle haroşamızı öreceğiz. Aynı işlemi bu defa yeşil ipimle yapacağım. Sizler hangi rengi kullanıyorsanız onunla devam edebilirsiniz. Şöyle yeşil ipimi aldım. İlmeklerimi bu defa yeşil ipim ile haroşa öreceğim. Hemen ilk 2 ilmeğimi ördükten sonra yeşil ipimin ucunu şöyle kendine düğümleyeceğim burada. Patiğim sökülmesin diye. Bu şekilde yeşil ile haroşamı öreceğim. Şu yeşil ipimin ucunu da gizleyerek götürüyorum. Şöyle ipin üstünden atlatarak. Hanımlar şimdi ön yüzde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi bu renkli ipimizle öreceğiz. Arka yüzde de yine aynı şekil. Örünce ön yüze bir diş haroşa düşüyor. Bakın buraya bir diş yeşil ipimizle haroşa yapacağız. Ardından bir diş de tekrar krem ipimize geçeceğiz. Bir diş de krem ipimizle haroşamızı yapacağız. Şimdi buraya bir diş yeşil, bir diş de krem haroşamızı örelim. Gelelim hanımlar. Ardından buluşalım. Evet hanımlar, buraya bir diş yeşil, bir diş de krem haroşamı ördüm. Şimdi ön yüzdeyiz. Ön yüzde yine hanımlar ilmeklerimi tamamen sıra sonuna kadar düz yani haroşa öreceğim. İncelerimi arka yüzde koymaya başlayacağım. Bu şekilde ilmeklerimizi yine sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi ördüm. Şimdi arka yüzdeyiz. İncilerimizi burada bırakmaya başlayacağız. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra ikinci ve üçüncü ilmeğimi örüyorum. Sırasıyla incilerimi bırakacağım. Bakın incimi şöyle ön yüzde bıraktım. Yanına bir ilmek örüyorum. Bir tane inci bırakıyorum. Bir ilmek örüyorum.
Bir tane inci bırakıyorum, bir ilmek örüyorum. Bir tane inci bıraktım, bir ilmek ördüm. Bir inci bıraktım, bir ilmek ördüm. Sırasıyla böyle birer birer incilerimizi bırakıyoruz hanımlar. Bir tane incimi bıraktım ön yüzde, bir ilmek ördüm. Bakın şöyle bir görüntü oluyor. Bir tane incimi bırakıyorum ön yüze, bir ilmek örüyorum. Bir tane inci bırakıyorum, bir ilmek örüyorum. Benim şu anda 91 adet incim var. Eğer daha büyük yaptıysanız birkaç inci fazla gidebilir. Ya da patiğinizi küçük yaptıysanız, ilmek sayınız az ise inci sayınız burada azalacaktır birkaç inci. Şöyle bir inci bırakıyorum, bir ilmek örüyorum. Bu şekilde hanımlar ilmeklerimizi sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet hanımlar, incilerimin tamamını bıraktım. Şimdi ön yüzdeyim. Artık bu aşamada şu görüntü gözünüzü korkutmasın. İncilerden dolayı bir sıkışıklık oldu. Örünce düzelecek şimdi. Bu aşamada yine krem ipim ile haroşalarımı öreceğim hanımlar. Bu şekilde. Krem ipim ile haroşamı örmeye devam ediyorum. Bakın ördükçe inciler açılıyor. Gördünüz mü? Şöyle. Bu şekilde hanımlar sıra sonuna kadar ilmekleri krem ile öreceğiz. Arka yüzde tekrar krem ipimizle öreceğiz. Buraya bir diş krem haroşa düşecek. Ardından haroşamıza yeşille devam edeceğiz. Bir diş yeşil haroşayı ördükten sonra tekrar bir diş krem öreceğiz. Yani toplam 3 diş haroşa öreceğiz. Birisi krem, birisi yeşil, üçüncü de yine krem. Bu şekilde buraya 3 diş haroşamızı daha örelim. Sonra buluşalım. Evet hanımlar, patiğimizin bu bölümünü yaptım. İnciden sonra bir krem, bir yeşil, bir krem, 3 diş haroşamı ördüm. Şimdi patiğimizin şu üst bölümüne geçeceğiz. Bunun için öncelikle bu kenardan 25 adet ilmeğimi krem ipim ile öreceğim. 25 ilmek. Hanımlar şimdi bu aşamada ben 97 ilmek ördüm. 25 ilmek, ben 97 ilmek olarak başladım. Kenara 25 ilmek öreceğim. Atıyorum sizler buraya 93 ilmek başladınız. Hanımlar 93 ilmek başlayınca buraya hesaplama şöyle olacak. Orta bölüme, bu bölüme 47 ilmek ayıracaksınız. Yani ben 97'den 47'yi çıkartınca geriye 50 kalıyor. Siz de 93 başladınız ya, 93'ten 47'yi çıkartın. Kalan sayıyı 2'ye böleceksiniz. Yanlardaki öreceğiniz ilmek sayılarını buna göre belirleyeceksiniz. Kaç ilmek başlarsanız başlayın. Ya da 101 ilmek başladınız. 101'den 47'yi çıkartın orta bölümün sayısını. Kalan ilmekleri de 2'ye bölünce yanlara öreceğiniz ilmek sayısı öyle belli oluyor. Hesaplama bu şekilde yapılacak. Şimdi kenar ilmeğim ile birlikte toplam buraya 25 adet ilmeğimi örüyorum. 5 ilmek oldu. Şimdi yeşili burada şöyle atlatarak yakınlaştırıp götüreceğim. Bakın atlatarak ipin üstünden atlatarak yaklaştırdım. 6. ilmeğim oldu. 7, 8, 9, 10. Tekrar yeşili yaklaştırıyorum. 11, 12, 13, 14, 15. Yine yeşili yaklaştırdım. 16, 17, 18, 19, 20. Yine yeşili yaklaştırdım. 21, 22, 23, 24, 25 ilmek krem ile ördüm. Şimdi orta bölüme aynı yapacağız. Yan sayıları farklı ilmek sayısına göre yani sizinle ilmek sayılarımız eğer 97 değil de farklı başladıysanız yanlardaki ilmek sayıları farklı oluyor ama orta bölümde sayılar kaç numara yaparsanız yapın aynı. Burası değişmiyor yani hanımlar. Şimdi yeşil ipimi aldım. Buraya yeşil ipim ile krem ipim burada bekleyecek. Burada yeşil ipim ile yeşili şöyle biraz esnek bırakalım. Esneklik payı kalsın. Yeşil ile buraya toplam 47 adet ilmeğimizi öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47 ilmeğimi ördüm. Saydığımızda burada da 25 ilmek kalıyor. Bakın 5, 10, 15,
20, 25. Şimdi geri dönüyoruz hanımlar. Bu yeşil bölümde patiğimizin üst bölümünde ön yüzde düz, arka yüzde ters örgü uygulaması yapacağız. Şimdi arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi aldım. İlmekleri ters öreceğim. Hanımlar şu kenarda bakın. Şurada yeşil ilmeklerimiz var. Burada 11 yeşil kalana kadar ilmeklerimi ters öreceğim. İlmeklerimi örüyorum. 11 yeşilim kalana kadar. Bu bölüm aynı yapılıyor tüm numaralar için. Örmeye devam ediyorum. 11 yeşil ilmeğim kalana kadar. Sonrasında kesimlerimize de başlayacağız. Bir sayalım kaç ilmek kalmış? 2, 4, 6, 8, 10 kalmış. Bir ilmek bıraktım 11. Bakın 3, 6, 9, 10, 11. Ardından geri dönüyorum. Burada 11 tane ilmeğimizi bıraktık. Şimdi bu bölümde hanımlar yapacağımız işlem şu. Kesimlerimizi tam ortadan başlayacağız. Şimdi ilk ilmeğimi şöyle aldım. İkinci ilmeğim sayarak gidiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Buraya bakın 11 ilmek ördüm. Tam ortada üçlü bir kesim yapacağım hanımlar. Üçlü bir kesim, yani öndeki 3 ilmeğin üçünü birden keserek örüyorum. İlk kesimimizi yaptık. Şimdi buraya 11 ilmek daha öreceğim ve kesime de başlayacağız bu sol taraftan. Bakın kesimden sonra birinci ilmeğim, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. ilmekte yanındakini de alıyorum. İkisini keserek örüyorum. Burada da bir kesim yaptık hanımlar. Kesimden sonra şöyle geri dönüyorum. Şimdi arka yüzdeyim. Bakın şu bölümde. Şu ortada orta bölümü yapıyoruz. Bakın şurada kenarda 11 ilmek vardı. Burada hanımlar boşluk var. Bu boşluğun önündeki bir ilmeğe kadar olan ilmekleri ters öreceğim. Bakın şurada ayrık bir görüntü var. Şurada kalan bir ilmeğe kadar ters öreceğim. Ya da şöyle hesaplayın. Burada 11 ilmek ördük. Ortada bir kesim yaptık. 11 ilmek daha ördük. Yani 11, 11, 22. Bir de ortada ilmeğimiz var 23. Buraya 22 ilmek öreceğiz ters olarak. İkinci ilmeğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 ilmek ördüm. Bakın bu 23. ilmekte bakın ayrık görüntüye kadar geldik. Onun önündeki bir ilmeğe kadar. Hemen bu ilmeği ve yanındakini de alarak ikisini tersten kesiyorum. Burada tersten kesim yaptık. Ön yüzdeysek eğer bu sol kenarda düzden kesim yapmıştık. Arka yüzde de tersten kesim yapıyorum. Geri döndüm. Şimdi tekrar hanımlar bir önceki sırada 11 ilmek örüp üçlü kesim yapmıştık. Şimdi 10 ilmek örüp üçlü kesim yapacağız. İlk ilmeğimi aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar ortada 3 ilmeği şöyle üçünü birden alarak kesiyorum. Buraya da 10 ilmek öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın 10. ilmekte yine sonuncu ilmekte yanındakini de alıp ikisini keserek örüyorum. Kesimden sonra geri döndüm. Şimdi arka yüzdeyiz. Şöyle bakıyoruz hanımlar. Hemen ayrık görüntümüz şurada bakın. Onun önündeki bir yeşile kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Öndeki bir yeşile kadar ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Bakın burada bir yeşil kaldı. Bunu örerken yandan da bir ilmek alıp ikisini bakın bu defa tersten kestim. Şimdi geri dönüyoruz. Bir önceki sırada 10 ilmek örüp kesim yapmıştık ortada. Şimdi 9. Her sırada bu ilmek sayısı birer birer azalıyor. Bakın 3 ilmeğim oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ortadaki 3 ilmeğin üçünü birden kesiyorum.
Şimdi buraya yine 9 ilmek öreceğiz. Yani 8 öreceğiz. 9'da kesim yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. ilmekte kesimimi yaptım. Bu şekilde. Şimdi geri dönüyorum hanımlar. Yine arka yüzdeyiz. Burada yine şöyle baktığımızda bakın. Bakın ayrık görüntü var. Onun önündeki bir yeşile kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Patiğimizin ön bölümü bu şekilde yapılacak. Kafanız karışmasın diye hiç atlamadan yapıyorum burayı. Bakın şurada bir yeşil kalana kadar ördük. Hemen bunu yanındaki yeşil ile birlikte tersten kestim. Tekrar geri dönüyorum. Ön yüzdeyiz hanımlar. Şimdi de 8 ilmek örüp kesim yapacağım. Şu kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine ortada üçlü bir kesim yapıyorum. Şimdi buraya da 8 ilmek öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi örerken yandan da bir ilmek alıp kesimimi yaptım. Şimdi geri dönüyorum. Yine arka yüzdeyim. Bu bakın ayrık görüntü var. Önündeki bir yeşile kadar ters öreceğim. Bu orta bölümdeki ilmek sayılarımız her seferinde azalıyor bu şekilde. Orta bölümdeki baklava dilimi şekli böyle oluşuyor. Bakın burada bir yeşil kalana kadar ördüm. Burada da yine tersten kesimimi yaptım. Geri dönüyorum. Şimdi tekrar ön yüzdeyiz hanımlar. Bu defa 7 ilmek örüp kesim yapacağız. Bakın şu birinci ilmeğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ortada yine üçlü kesimimi yapıyorum. Buraya 7 ilmek daha öreceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. de yine kesimimi yaptım. Bu şekilde. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Yine bakın ayrık bir yer var burada. Bunun önündeki bir yeşile kadar ilmeklerimi öreceğim. Ters olarak. Bu şekilde. Bu orta bölümde sadece ön yüzde düz, arka yüzde ters örüyoruz ilmekleri. Yine sonuncu ilmekte şöyle kesimimi tersten yapıyorum. Tekrar geri döndüm hanımlar. Yeniden ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi aldım. Bu defa 6 ilmek öreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6. Ortada yine üçlü kesimimi yaptım. Yine 6 ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5. 6. da yine kesimimi yapıyorum. Geri döndüm. Kenar ilmeğimi aldım hanımlar. Yine şurada bakın son bir yeşil kalana kadar öreceğim ortada ayrık bölümde. Ortadaki o boşluk bir görüntü bizim ilmekleri ayırma noktamız. Ona göre yapıyoruz. Bakın buradaki ilmeği örerken yandan da bir ilmek alıp tersten kestim. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Ön yüzdeyiz. Bu defa 5 ilmek öreceğiz. Birinci ilmeğim 2, 3, 4, 5. Tekrar üçlü kesimimi yapıyorum. Bu şekilde. Şöyle üçünü birden kestim. Buraya da 5 ilmek öreceğiz. 1, 2, 3, 4. Bir ilmek de yandan alarak keserek ördüm 5. Bakın hanımlar. Orta belim şöyle. Kendini gösteriyor birazcık burada. Gördüğünüz gibi şekil bu. Şöyle açayım. Bir rahat görün şekli. Şimdi tekrar döneceğim hanımlar. Arka yüzde şöyle kenardaki ilk ilmeği aldım. Şurada son bir kalana kadar öreceğim. Bakın boşluk yerimiz burası. Son bir kalana kadar öreceğim. Yine bu sonuncuda tersten kesimimi yapıyorum. Tekrar geri döndük. Ön yüzdeyiz. Bu defa da hanımlar 4 ilmek örüp keseceğiz. İlk ilmeğim şu ikinci, 3, 4. Yine ortada üçlü kesimimi şöyle yapıyorum. Buraya da 4 ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4. de yine bakın kesimimi yaptım. Ortadaki ilmek sayılarımız da hanımlar gördüğünüz üzere iyice azaldı. Desem şöyle kendini gösterdi desenimiz.
Bakın böyle. Tekrar geri dönüyorum. Arkadayım. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra yine şurada son bir kalana kadar örüyorum. Bu sonuncuda hanımlar yanındakini de alıp ikisini kestim. Yeniden geri döndüm. Burada hanımlar bu defa şu ilk ilmeğimi aldım. 3 ilmek öreceğiz. 2, 3. Ortada üçlü kesimi yapıyorum. Buraya da 3 öreceğiz. 1, 2, şu üçüncü. Üçüncü de kesimimi yaptım. Tekrar geri dönüyorum. İlk ilmeğimi aldıktan sonra yine bakın şurada bir kalana kadar örüyorum. Bakın bunu örerken yanındakini de alıp tersten kestim. Şimdi tekrar şöyle geri döndüm. Yine ilk ilmeğimi alıyorum. Şimdi ikinci ilmeğimi de ördükten sonra bu defa üçlü kesim yapacağım. Tekrar buraya bir ilmek ördüm. İkinci de yine kesimimi yaptım. Şimdi tekrar geri döndüm. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi alıyorum. Yine şu ayrık bölümün önünde bir ilmek kalana kadar ördüm. Tekrar burada da tersten kesimimi yapıyorum. Yeniden geri döndüm hanımlar. İlk ilmeğimi aldıktan sonra artık bu ortada üçlü ilmeğin üçünü birden kestim. Bu ilmeği örerken bakın bu yanında bir ilmek var. Bu sonuncu yeşille birlikte keserek örüyorum ikisini. Tekrar geri döndüm. İlk ilmeğimi aldım. Hemen ortadaki ilmeği de ters ördükten sonra şu sonuncu ilmeği bu yeşille birlikte keserek ördüm. Böylece kesimimizi tamamladık hanımlar. Bakın şimdi geri dönüyorum. Burada hanımlar şöyle baktığımızda ortada sadece 3 ilmeğimiz kaldı. Artık burada yeşili kullanmayacağım. Burada hanımlar bakın. Burada delik bir görüntü oluşmasın diye şu aradaki ilmeğin şuradan girerek şu yeşili de şöyle biraz çekeyim. Şöyle. Şu aradan girerek bakın şu krem olan yere bu bir yeşille birlikte ikisini birlikte şöyle örüyorum. Bu arayı birleştirdik. İlmek sayısı artmadı ya da eksilmedi. Arada ayrık bir görüntü oluşmasın diye böyle yaptık. Artık yeşil ipimi şimdi buradan keseceğim. Şöyle yeşil ipimin ucunu düğümlüyorum kremime. Şimdi hanımlar burada krem ipimizle örmeye devam edeceğiz. Şu ortadaki bir yeşilimi de ördüm. Yanında bir tane yeşil var. Onu da ördükten sonra bakın sıradaki ilmeği örerken yine şöyle alttan giriyorum. Bakın şuradan girdim. Buradan bir ilmek aldım. Bunu hemen önündeki krem ile birlikte örüyorum. Maksat şu kenarlarda şu bölümlerde delik görüntü oluşmaması. Bakın şuralarda. Yoksa delik bir görüntü olur. Hoş olmaz hanımlar. Şimdi bu aşamada artık ilmeklerimizi sıra sonuna kadar haroşa öreceğiz. 25 ilmek sağımda 25 ilmek solumda vardı. 3 ilmek de ortada yeşil ilmeğim. Burada 53 ilmeğim oldu hanımlar. Bu şekilde artık ilmeklerimizi sıra sonuna kadar hanımlar haroşa örelim gelelim. Evet hanımlar ilmeklerimi sıra sonuna kadar haroşa ördüm. Şimdi geri dönüyorum. Arka yüzdeyim. Burada krem ipimiz ile haroşalarımızı örüyoruz hanımlar. Tekrar arka yüzde de yine ilmeklerimizi sıra sonuna kadar haroşa örelim gelelim. Tekrar arka yüzde de yine ilmeklerimi haroşa ördüm hanımlar. Tekrar ön yüzdeyiz. Tam olarak bakın patiğimizin şu bölümünü yapıyoruz. Şu boğaz bölümünü yapıyoruz. Buraya 53 ilmek ile bir diş haroşa ördük. Buraya bir diş haroşa daha örmemiz gerekiyor. Toplamda 53 ilmekle krem ipimiz ile 2 diş haroşamız olacak. Şöyle bakışta şu önde 2 diş haroşa görünüyor. Fakat şu ilk haroşayı 97 ilmeğin tamamına uygulamıştık. Üst bölümünü yapmadan önce. Şimdi bu şekilde tekrar ön yüzdeyiz hanımlar. İlmeklerimizi sıra sonuna kadar örelim. Tekrar arka yüze dönelim. Arka yüzde de örelim. Sonrasında ön yüzde buluşalım. Sonrasında zaten bilek bölümüne geçeceğiz. Bilek bölümünde birlikte devam edelim. Evet hanımlar haroşamı ördüm geldim. Şimdi patiğimizin boğaz kısmına geçeceğiz. Yeşil ipimizi kullanacağız. Bu aşamada ön yüzdeyim. İlmeklerimi bu şekilde düz olarak öreceğim. İlk sırada. Yeşil ipim ile düz öreceğim. Hemen şöyle ikinci ilmeğimi de örüyorum. Sonrasında yeşil ipimin ucunu şöyle kremime düğümleyeceğim.
Patiğimin boğaz kısmında hanımlar yeşil ip kullanacağım için kremimi şimdilik şöyle kestim buradan. İlmeklerimizin tamamını şu anda ön yüzdeyiz. Yeşil ipimiz ile düz olarak öreceğiz. Şöyle ilk sırada düz öreceğiz. Arkada lastik uygulamasına başlayacağız arka yüzde. Şöyle. Şimdi ön yüzde hanımlar ilmeklerin tamamını yine düz örelim gelelim. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi ördüm, geri dönüyorum. Şimdi arka yüzde lastiğimize başlayacağız. Arkada lastikte birinci sıramız. Kenar ilmeğini aldıktan sonra hanımlar bir ilmek düz örerek başlayacağım. İlk ilmeğimi düz örüyorum. Devamında 2 ters 2 düz diye ilmeklerimizi öreceğiz. Tekrardan 2 tane ters öreceğim. 2 ters 2 düz lastik. 2 ters 2 düz. 2 ilmek ters örüyorum. İlmeklerimin yönü düzgün gelmediği için düzleri bu şekilde örüyorum düzelterek. 2 ters 2 düz 2 ters 2 düz. Sıra sonuna kadar bu şekil ilmekleri örelim gelelim. Sıra sonuna geldim hanımlar. Şimdi geri dönüyorum, ön yüzdeyim. Lastikte ikinci sıramız. İlmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bakın önde 2 düz ilmeğim var. Düz örüyorum. Sıradaki 2 ters ilmeğimi ters örüyorum. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Ön yüzde lastiğimizin ikinci sırası. Bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğiz. Tekrar arka yüzde yine ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Düzleri düz, tersleri ters. Lastikte 3. sıra olacak arka yüzde. Sonra ön yüzde devam edeceğiz 4. Arkada devam edeceğiz 5. Bu şekilde patiğimizin boğaz kısmındaki 2 ters 2 düz lastiğimizi yapacağız. Ben boğaz bölümüne toplamda 9 sıra 2 düz 2 ters olacak şekilde ördüm. Dileyen bunu 11 sıra yapabilir, 13 yapabilir, 7 sıra yapabilir ya da azaltabilir. Hani dediğim gibi daha büyük yapmak, daha böyle bot patik tarzı yapmak isteyenler bu bölümü uzatabilir. Dediğim gibi ben 9 sıra yaptım. Yeterli gördüm. Şimdi patiğimizin boğaz bölümünü yapalım gelelim hanımlar. Sonra buluşalım, birlikte kesim yapacağız. Ardından tabanımızı öreceğiz. Evet hanımlar, toplamda 9 sıra lastiğimi ördüm geldim. Artık patiğimizin bu bölümünde ilmeklerimi keseceğim. İkişer ikişer toplayarak kesimimi yapacağım hanımlar. Çok sıkı bir kesim yapmayalım burada. Çünkü ayağımız rahat girsin. Eğer sıkı kesim yaparsak boğaz kısmı dar olur. Rahat giyemeyiz patiği, ayağı olmaz. Bunu da söyleyeyim. Çok da gevşek değil hanımlar. Hafifçe esneklik payı olacak yani. İlmekleri keseceğiz. Bu şekilde ilmeklerimizin hanımlar tamamını keselim gelelim. Sonrasında tabanımıza geçeceğiz. Evet, ilmeklerimi kestim geldim hanımlar. Hemen şu kenarına 2 tane zincir oluşturdum. Artık yeşil ipimi de kesiyorum. Patiğimizin boğaz bölümünü bitirdik. Şimdi şu başlangıç yerlerine girerek ilmekler çıkaracağız. Patiğimizin tabanını bu şekilde öreceğiz hanımlar. Öncelikle krem ipimi, hemen şu ucunda kalan ipimiz vardı, başlangıç ipimizdi. Buraya şöyle krem ipimi düğümlüyorum. Hanımlar, burada patiğimize kaç ilmek başladıysak o kadar ilmek çıkaracağız. Ben 97 ilmek başlamıştım. 97 ilmek başladığım yerden hemen şu kenara girerek ilmeklerimi çıkaracağım. İlk ilmeğimi çıkarttım. Sırasıyla başlangıç yerlerine ilmeğin 2 kanadına birden girerek ilmekler çıkaracağız hanımlar. Bu bölümde misinalı şiş de kullanabilirsiniz. Daha rahat olacaktır. Fakat ben misinalı şiş kullanmakta zorlandığım için bu şişimle yapacağım. İlmekler biraz toplanacak ama sıkıntı yok. O şekilde de yapabiliyorum. Evet, bu şekilde bakın ilmekleri çıkaracağız. Buradan bu diğer uca kadar toplamda 97 ilmek. Artık siz kaç ilmek yaptıysanız o kadar çıkaracaksınız. Şu diğer uca kadar ilmeklerimizi çıkaralım gelelim. Evet hanımlar, diğer uca kadar 97 ilmeğimi çıkarttım geldim. Şimdi geri dönüyorum, arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bu aşamada ilmeklerimizi yine haroşa öreceğiz diğer uca kadar. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi örelim gelelim. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi ördüm, geri dönüyorum. Şimdi burundan başlayarak tabanımızı öreceğiz hanımlar. Buruna 9 ilmek ayırmamız gerekiyor.
Bu taban ayrımı da şöyle yapılacak. Benim 97 ilmeğim var. 97 ilmekten 9'u çıkartınca, yani buruna ayırdığımız 9 ilmeği çıkartınca geriye 88 ilmek kalıyor. 88 ilmeği de iki yana bölünce yanlara 44'er ilmek düşüyor. Ayrım böyle yapılacak. İlmeklerin tamamından 9 ilmeği çıkaracaksınız. Kalan ilmeği de iki yana paylaştırınca yanlara düşen ilmek sayısını bulursunuz hanımlar. Şimdi ben tabanımı yapabilmek için öncelikle bu ilk kenardaki ön yüzde 44 ilmeğimi öreceğim. Bu şekilde bakın, burada 6 ilmek oldu. Bu yana kaç ilmek ayırdıysanız o kadar ilmeğimizi örelim gelelim. Evet hanımlar, bu bölüme 44 adet ilmeğimi ördüm. Şimdi burun için 9 ilmek daha örmem gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Saydığımızda burada da 44 kalıyor. Yanlardaki ilmek sayıları eşit oluyor. Şimdi 9 ilmekten sonra geri döndüm. Bu aşamada tabanda ipimiz hep karşıda olacak. İlk ilmeği örmeden alıyorum. 9 ilmeğimi öreceğim hanımlar. Şu ikinci ilmeğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar geri döndüm. 9 ilmek ile buraya bir diş haroşamızı ördük. Tabanımız 15 ilmek olacak. 15 olana kadar da her sırada yanlardan birer ilmek örerek ortaya ekleyeceğiz. İpim karşıda, ilkini örmeden aldım. Önce 9 ilmeğimi öreceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir ilmek yandan örerek ortaya ekledim. 10 oldu. Geri dönüyorum. Yine ipim karşıda. İlk ilmeğimi aldım. 10 ilmeğimi öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir ilmek de yanından alarak ördüm. 11 oldu. Geri dönüyorum. İp karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Şimdi de 11 ilmeğimi öreceğim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir ilmek de kenardan alarak ortaya ekledim. 12. Geri dönüyorum. Yine ilk ilmeğimi aldım. Şimdi de 12 ilmeğimi öreceğim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bir ilmek de yandan örerek aldım. 13. Evet hanımlar, şimdi 13 ilmek oldu. Geri döndüm. Yine ipim karşıda, ilk ilmeğimi alıyorum. Şimdi de 13 ilmeğimi öreceğim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bir ilmek de örerek yine ortaya ekledim. 14 oldu. Geri dönüyorum. İpim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Öncelikle 14 ilmeğimi öreceğim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bir ilmek de kenardan alarak ortaya ekledim. Orta kısımda hanımlar 15 ilmek oldu. Artık bu 15 ilmek ile kesimler başlayacak. Kesimi şöyle yapacağız. Tabanda 15 ilmeğim var. 14'ünü öreceğim. 15. de kesimi yapacağım. Yine ipim karşıda. İlk ilmeğimi aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15. ilmekte yandan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Kesimden sonra geri döndüm. Yine ipim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Tekrar 14 ilmek öreceğim. 15'te kesimimi yapacağım. 5 ilmeğim oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. ilmekte yandan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Taban 15 ilmek üzerinden bu şekilde örülüyor hanımlar. 14 ilmek örüyoruz. 15. de kesimi yapıyoruz. Tekrar 6 ilmeğim oldu. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. de kesimimi yapıyorum. Tamam, görüntümüz şöyle olacak hanımlar. Hanımlar, biz bu kesme işlemine bu bölümde sağ ve sol şişimizde yanlarda 3'er ilmek kalana kadar devam edeceğiz. Şu kenarda sağ ve sol şişimizin ucunda 3'er ilmek kalana kadar devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte tabanımızı yanlarda 3'er ilmek kalana kadar örelim, sonra buluşalım. Evet hanımlar, yanlarda 3'er ilmeğim kalana kadar patiğimin tabanını ördüm geldim. Şimdi tekrar kesimlerimiz olacak. Hemen şu 3 ilmeğimiz şişime alacağım öncelikle. Şöyle
Bakın 3 ilmek burada, 3 ilmek de burada var. Tekrardan ipim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Yeniden tabanımda son bir kalana kadar öreceğim. Yani 14 ilmeğimi. Ekstra kesimlerimiz olacak hanımlar bu bölümde. Bakın tabanımda son bir kalana kadar ördüm. Bu sonuncu ilmeği örerken yandan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Bakın burada son 2 ilmek kaldı. Geri döndüm. Bu aşamada yine ipim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Öndeki 2 ilmeğimi kesiyorum hemen. Şimdi burada tabanda son 3 kalana kadar öreceğiz. Yanlardaki 3 ilmek hariç tabanda son 3 kalana kadar. İlmeklerimi örüyorum. Ekstra kesimlerimizi bu şekilde yapıyoruz. Bakın son 3 ilmeğim kaldı. Öndeki ikisini kestim. Sonuncu ilmeği örerken yandan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Tekrar geri döndüm. Yanlarda 2'şer ilmeğimiz kaldı hanımlar. Yeniden şu tabanda son bir kalana kadar öreceğim. Şu kenardaki 2 ilmek hariç. İlk ilmeğimi aldıktan sonra ilmeklerimi örüyorum. Bakın tabanımda son bir ilmeğim kaldı. Yandan da bir ilmek alarak ikisini kestim. Bu kenarda son bir ilmeğim kaldı. Geri dönüyorum. İpim karşıda, ilk ilmeği aldıktan sonra öndeki 2 ilmeğimi şöyle kestim. Hanımlar burada yine son 3 ilmek kalana kadar öreceğiz. Yandaki şu 2 hariç. Son 3 kalana kadar yine örüyorum. Bu şekilde. Bakın son 3 ilmeğim kaldı. Öndeki 2'yi kestim. Sonuncu ilmeği örerken yandan da bir ilmek alıp ikisini yine kesiyorum. Tekrar geri döndük. Yanlarda birer ilmeğimiz kaldı. Şimdi artık burada son 2 ilmek kalana kadar öreceğiz hanımlar. Sonuncu kesimi yapacağız şimdi. Yine son 2 ilmeğimi kesiyorum. Bakın burada artık ilmeğimiz kalmadı. Geri döndüm. İpim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Öndeki 2 ilmeği yine kesiyorum. Şimdi şurada son 3 kalana kadar öreceğiz. Yandaki bir ilmek hariç. Son 3 kalana kadar örüyorum. Bu şekilde. Yine öndeki 2 ilmeği kestim. Sonuncu ilmeği örerken yandakini de alıyorum. İkisini de kesiyorum. Bu topuktaki son kesimlerimizi yaptık. Burada 3, 6, 9 ilmek kaldı. Artık bu 9 ilmek ile patiğimizin arkasını öreceğiz hanımlar, topuk bölümünü. İpim karşıda, ilkini örmeden alıyorum. Son 2 ilmek kalana kadar örüyorum. Son 2 ilmeğimi kestim. 8 ilmeğim kaldı. Bakın şuralarda kenar ilmek yerlerimiz var. İlk kenar ilmek yerine ilmeğin 2 kanadına birden girerek ilmek çıkarttım. Tekrar 9 ilmeğim oldu. Bu şekilde hem patiğimizin arkasını örmüş oluyoruz, hem de patiğimizin arkası şu kenarlara eklenmiş oluyor. İlmek çıkarttıktan sonra geri döndüm. İpim karşıda, yine ilk ilmeğimi alıyorum. Son 2 ilmeğim kalana kadar örüyorum. Son 2'yi kestim. Geri dönüyorum. Bu sağ kenarda ön yüzde ilmek çıkaracağım. Öyle daha çok kolayıma gidiyor. Hemen burada da hemen ilk kenar ilmek yerine şuraya girerek ilmeğimi çıkartıyorum. Yine 8 ilmeğimiz oldu. Patiğimizin arkası böyle yapılıyor hanımlar. Son 2 ilmek kalana kadar örüyoruz. Son 2 ilmeği kesiyoruz ve sıradaki kenar ilmek yerinden ilmek çıkartıyoruz. Tekrar geri döndüm. İpim karşıda, ilk ilmeğimi aldım. Yeniden son 2 ilmeğim kalana kadar örüyorum. Son 2 ilmeğimi kestim ve geri döndüm. Burada da bir sonraki kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkarttım. Patiğimizin arkası bu şekilde örülecek. Şu yeşil kenar ilmek yerlerine gelene kadar arka bölümde bu şekilde haroşa örgü uygulaması yapacağız hanımlar. Şöyle bu yeşil kenar ilmek yerlerine gelene kadar bu şekilde haroşaya devam edelim. Sonra buluşalım. Patiğimizin arkasında da yine yeşil ipimize geçip 2 düz 2 ters lastik uygulaması ile bilek kısmını yapacağız. Şimdi bu şekilde bu yeşil kenar ilmek yerlerine gelene kadar patiğimizin arka bölümünü tamamlayalım. Sonra buluşalım. Evet hanımlar, bakın son krem kenar ilmek yerlerine gelene kadar patiğimin arkasını ördüm krem ipim ile. Şimdi yeşil ipimi alıyorum. Yeşilimizi ekleyeceğiz hanımlar. En son şuradan ilmek çıkartmıştım. Şöyle ilk ilmeğimi yeşil ile örerek başlayacağım. Bilek bölümünde yeşil kullanacağız. Hemen ikinci ilmeğimi de ördükten sonra yeşil ipimi şöyle düğümlüyorum. Kremime düğümleyeceğim. Ve krem ipimi de kesiyorum. Şimdi yeşil ile devam edeceğim hanımlar. Son 2 ilmek kalana kadar yine hepsini ilk ön yüzde düz öreceğim.
şöyle bu iplerimin ucunda gizleyerek götürüyorum. İpin üstünden bakın şöyle atlatarak. Böyle sonradan ip gizlemek zorunda kalmıyoruz. Bakın son 2 ilmeğimi yine keserek ördüm. Ve hemen şuradaki bakın ilk yeşil kenar ilmek yerine girerek ilmek çıkarttım. Şimdi geri dönüyorum hanımlar. Bu aşamada kenar ilmeğimi şöyle alıyorum. Bakın ipim karşıda. Kenar ilmeğini aldıktan sonra yanına bir ilmek düz örüyorum. Devamında 2 ters, 2 ilmek düz, 2 tane ters öreceğim. Birini ördüm. İkinci tersi örerken bakın son 2 ilmek tersten denk geldi. Tersten kesiyorum. Geri döndüm. Hemen buradaki yeşil kenar ilmek yerine girerek ilmek çıkarttım. İlmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz yine. Öndeki 2 düzümü örüyorum. Yanına 2 ters. 2 ilmek düz ördüm. Son 2 ilmeğim ters denk geldi. Tersten kesiyorum. Bir sonraki yeşil kenar ilmek yerinden ilmek çıkarttım. Geri dönüyorum. Yine ilk ilmeğimi aldım. Yanında bir ilmek düzüm var. 2 ters, 2 düz. 2 ters öreceğim. İlkini ördüm. Son 2 ilmeğim ters denk geldi yine. Bakın tersten kesiyorum. Geri döndüm. Yine burada da kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkartıyorum. Patiğimizin arkası lastik olarak böyle örülecek. Şu son kenar ilmek yerlerine gelene kadar patiğimizin bu lastik bölümünü de tamamlayalım. Gelelim hanımlar. Evet, son kenar ilmek yerlerine gelene kadar hanımlar bu bölümü ördüm geldim. Şimdi artık ilmeklerimi keseceğim. Şu boğaz kesimindeki ipimizin ucunu da gizleyerek götüreceğim. Yine bakın ikişer ikişer toplayarak ilmeklerimi keseceğim. Bu şekilde patiğimizin bilek bölümünü de tamamlamış oluyoruz hanımlar. Tekrardan şöyle ucumuzu gizleyelim. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da kesiyorum. Bu aşamada şu kenarda tümsek bir görüntü oluşmasın diye hemen tığımı aldım. Tığım ile şöyle bakın dibine batarak burayı düzlüyorum. Buraya da şöyle 2 tane sıkı bir zincir çektim hanımlar. İpimi de kesiyorum. Hemen ipimizin ucunu da arka ilmek aralarına girerek gizleyelim. Patiğimizi böylece tamamladık. İpimizin ucunu gizleyeceğim. Öncelikle patiğimiz bu kadardı. Ayağı giydikten sonra bu ipler çıkar hanımlar, mutlaka gizleyelim. Tertemiz olsun. Evet. Patiğimiz görüntü itibariyle hemen düzeltiyorum. Bakın şöyle. Bakın haroşa örgü olduğu için gayet esnek, ayağı saran bir model oldu. Dikişsiz olması itibariyle de oldukça kullanışlı, ayağı rahatsız etmiyor. Manken ayağıma da giydireceğim hemen. Birlikte ayaktaki duruşuna da bakalım. Çok hoş bir model hanımlar. Çok güzel bir model. Ben çok beğenerek, çok severek yaptım. Umarım sizler de patiğinizi benimle birlikte beğenerek, severek yaparsınız. Yapacak olanlara da şimdiden kolay gelsin diyorum. İşte hanımlar, patiğimizin ayaktaki duruşu da bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel, çok şık, hoş bir model oldu. Çeyiz için de çok uygun. İnce detayları da ayrı bir hava kattı. Dileyen ince de kullanmayabilir. Artık bu tamamen sizin zevkinize bağlı. Tabanımız, patik bu. Topuğumuz. Evet hanımlar, yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.